Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Bunda. Hari ini Bunda akan memberikan tips bagaimana cara jitu menghilangkan masuk angin, batuk, dan flu. Nah, untuk para bunda-bunda ya, yang suaminya sering masuk angin atau anak-anaknya sering terkena batuk dan flu. Nah, ini obat mujarab yang bisa Bunda praktekkan di rumah agar terhindar dari masuk angin, batuk, dan flu segera hilang. Oke Bunda, sambil nonton videonya, yang belum subscribe silakan di subscribe dan di like dulu channelnya ya. Dan jangan lupa diaktifkan juga tanda loncengnya agar setiap ada video baru Bunda lah yang pertama mendapat pemberitahuan. Oke, sekarang kita lanjut kembali ya. Bahan-bahan yang akan kita gunakan untuk membuat obat ini sangat mudah sekali karena sering kita gunakan di dapur. Bahan-bahannya yaitu satu ruas serai, kemudian jahe satu ruas yang agak besar ya, kemudian gula merah secukupnya, dan air hangat. Ini Bunda gunakan air mendidih ya, yang baru Bunda masak 150 ml atau sekitar 1 gelas. Caranya pertama-tama kita akan potong dulu serainya. Nah, seperti ini ya. Nah, seperti ini Bunda ya. Bunda bisa potong-potong serainya tipis-tipis sesuai selera, atau seandainya Bunda males motong-motong kayak gini, bisa juga langsung digeprek aja. Kemudian jahenya juga kita bisa iris tipis-tipis, sama ya. Seandainya Bunda nggak mau repot, nggak mau males ngiris-ngiris, bisa serai dan jahenya langsung digeprek aja. Setelah jahe dan serainya kita iris tipis-tipis, kemudian gula merahnya juga kita iris juga ya. Seperti ini. Secukupnya aja Bunda ya. Sekarang setelah jahe, serai, dan gula merahnya kita iris halus, kemudian kita bisa masukkan ke dalam gelas. Selanjutnya kita tambahkan air panas. Setelah kita tambahkan air panas, kemudian kita aduk sampai gulanya larut.
Setelah kita aduk dan gulanya larut, kemudian kita diamkan dulu sekitar 10 hingga 15 menit hingga air hangatnya menjadi suam-suam kuku. Setelah airnya menjadi suam-suam kuku sekitar 10 hingga 15 menit, ramuan ini dapat segera kita minum. Rasanya enak, segar, manis, ada rasa-rasa pedas dari jahe dan serainya juga terasa, membuat tubuh menjadi hangat dan terasa segar ya di tenggorokan. Ramuan ini selain dapat menghangatkan tubuh, juga dapat menghilangkan masuk angin. Ramuan ini dapat diminum setiap hari, di sore hari atau di malam hari. Sampai di sini dulu tip hari ini dari Bunda, yaitu cara jitu menghilangkan atau mengusir masuk angin, batuk dan flu yang sering menyerang. Terima kasih sudah menonton videonya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe ya. Terima kasih, dan jangan lupa juga diaktifkan tanda loncengnya agar setiap ada video baru dari Bunda, kalianlah yang pertama akan mendapatkan pemberitahuan. Dah, sampai jumpa.